الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Къардашлар, иншааллагь, болажакъ бугюнгю ваъза бизге оьзюне гьали артдагъы заманларда бек биз оьзюн зая этген къардашлыкъны гьакъында. Оьзюн биз къардашлыкъ деп айтабыз, оьзю дюньяны адаты дагъы, бай къардашыбыз буса, барыбыз да табулабыз. Шо вакътиде бизге ювукъ къардаш шо атамыз зукъариси ва палан. Амма ярлы буса, тувра атанг зукъариси буса да, ону сен унутасан, яда буса юрюмейсен. Шу дюньяны иши о, инсан, любой инсанда бар зат о. Шолай затны Пайхаммар да, Аллагьу Таала да, къардашлар, бизин яратгъан Есибиз, шо адамны юрегинде шо зат бар буса да, барма сюймейсен шогъар. Аллагь бизге буюргъандан сонг, Аллагь магъа буюр деп айтып, сен сюймеген къаркъарангны шонда апар. Шайтанны оьлтюр, шонда гир, деп буюра бизге Аллагьу Таала. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, гьадиси, муну айта Аби Айюб ал-Ансари. Пайхаммар янында олтуруп тура эдик барыбыз да, Расулуллагь алейгьиссалату вассалам артымдан гелди, дей. Бир арап гелип, атыны югенлерин тутду, дей. Яда буса авзулугъун шону тутуп айтды да: «Я Расулаллагь, магъа сен гьалигинни айт, сен пайхаммарсан, — деп айта, — мени женнетге гиртеген, жагьаннемден йыракъ этеген бир амалны айт», — деп айта. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Сен Аллагьгъа къуллукъ этме тарыкъсан мекенли кепде, ортакъчылыкъ тутмагъан кепде. Экинчиси, буюрулгъан сагъа беш намазны этмексен, закат буса, бар буса, тийишли буса, закатынгны чыгъарма тарыкъсан ва къардашлыкъны да юрютме тарыкъсан». Къардашлыкъ, къардашлар, биз оьзюн енгил гёреген, хоть о гиччи буса да, хоть о ярлы буса да, биз ону бираз ушатмай бусакъ да, Аллагьу Таала, къардашлар, оьзге къуллукъ этмек, намаз, закатны къырыйына салгъан, къардашлар, къардашлыкъны, зукъарилик, къарыялыкъ болсун, агъа-ини болсун, гьали артдагъы заманларда вообще аз олай зат. Ону учун, къардашлар, сюймей бусагъыз да, сизге бираз хатиригиз къалгъан буса да, Аллагьу Таала бизге айта тура, къардашлар, бу савапланы, къардаш-къурдашны юрютмек, бармакъ, къардашлар. Расулуллагьны асгьабалары, къардашлар, Абдуллагь, Убай Авфаны уланы, къардашлар, айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам олтургъан эди гьажда, Маккада, Арафада. Арафаны алдындагъы гюн, шеккече, сегизинчи гюн дагъы, олтургъан эди Арафада. Ким зикру эте дей, бириси ла илагьа иллаллагь, бириси дуа эте, шолай бир ибадат этип тура эди. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къарагъыз гьали мунда деп, бары халкъны токътатып, асгьабалар айтды дей: «Шу эгер бизин арабызда, шу жамият эшитеген кепде, олай миллионлар халкъ да болмагъан да о вакъти». Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Шу муна шу бусагьат шу ерде ожагъымдан, яда буса къардашы, зукъариси, ким вообще къардашлыкъны эришип, шу сёйлемеге эришген адам бар буса, шундан туруп гетсин», — деп айтды. Къычырып да айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, о якъдагъылар эшитген кепде. Ай, бирев турмай, къараса, бир жагьил яш туруп гетген. Бир-эки сагьат да къалмай къайтып гелген. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сорай жагьилге: «Шулай айтгъан эдим мен, бирев де турмады, шо гьалкъадан сен туруп гетдинг, сонг къайтып гелдинг», — деп айтгъан. Бу айтгъан: «Мени атамны къызардашы бар». Нет, анамны къызардашы. Анамны къызардашы бар эди, мен оьзюне эришген эдим, оьзю яман, оьзю тюз буса да яман сёйлеген эди магъа. Мен де юрегиме тийген эди шо. Мен уьстюне бардым шо сен сёзлеринден сонг. Магъа ол айтды къычырып: «Шолай баягъылай мени эришме гелгенсен», — деп. Мен айтдым: «Не, айтма, эришме гелмегенмен. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам шулай сёзлер айтды. Рагьму тюшмей деп айтды, шулай уллулар айтды. Мен шону айтгъан заманда о менден гечме тиледи, менден шондан гечип, бусагьат маслагьат этип, ярашып, къыйышып гелдим», — деп айтгъан Пайхаммарны алдына алейгьиссалату вассалам. Расулуллагь айтгъан саллаллагьу алайгьи васаллам: «Агьсанта», бу айтгъан, «не арив этдинг, олтурайлы бизин къырыйыбызда. Сиз билигиз, — деп айтды дей, — гьей халкъ». Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: «Ла танзилу ала къавмин фигьим къатиъу рагьмин». Рагьму тюшмес олай къавумгъа, эгер шо къавум, шо тухумну ичинде, эгер бир-бирине сёйлемейген зукъари, къардаш, къызардаш, племянниклер, шолар болса, шо ерге рагьму тюшмежек, билигиз деп Расулуллагь айтды дей алейгьиссалату вассалам. Ону учун, къардашлар, билигиз, эгер ожакъда берекет ёкъ, гьайкел яз деп болагъанлар бола, например. Не этсем де ишим бажарылмай дейгенлер бола. Нечик де айтыла, къардашлар, Пайхаммарны гьадислери, Аллагьу Тааланы аятлары, къардашлар, бары да бизге гелтиртеген затны, къардаш булан, къурдаш булан яхшы турмакъны. Олар сизге яман сёйлеп къойса да, сорама да, озокъда, бай къардашынг да бар буса, бир иржайгъан ёкъ сагъа, бир акъча да бере буса, о айтгъан эте буса, конечно, о къардашынг сен, яхшы къардаш, ону сен Пайхаммар алейгьиссалам айтмаса да юрютежексен барып ону. Уьюне къарышып да къалажакъсан сен, нече яхшы къардашынг о. А шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтагъан затны, бу якъдагъы ичеген сухаринге къарап юрютмеген. Бирин айтсанг, экини айтып бере сагъа. Сен айтагъанны этмей, сёрюнде иче, намаз да этмей, бир зат барсанг, яман сёйлей сагъа. Тек сёрюнде сен барасан, конфет алып да барасан, аз-маз геч къоясан, кёмек тарыкъ болса, бир ишге етишип кёмек этесен. Юрютюп къарайлы ону. Шо заман билежексен сен иманны къадирин, иманны татывун, шо заманда адам билмеге башлай, къардашлар. Ону учун тухумда олайлар бола, къардашым, меники де бар олар, сизинки де бар олар, къайсы адамныки де бар олайлар. Ону учун, къардашлар, шу гьадислерден сонг, шу аятлардан сонг, давайгъыз, жумадан сонг, тангала, бирсигюн барсагъыз ожагъына, шонда сагъа бир къуллукъ бар сонг. Шо адамны яда чайниги ёкъ, яда, мисал, не билейим, бир заты ёкъ, яда о зат тарыкъ огъар, яда не зат, мисал, барып кёмек этсегиз, гьали къалгъан гьадислерде тынглап къарагъыз, нечик зуваплар бар бизге, къардашлар. Расулуллагь айта, алейгьиссалату вассалам, дюньяда дагъы бек уллу зувап, чалт язылагъан, алгъасап зувапны язылагъан дагъы зувап ёкъдур къардашлыкъны юрютмекден. Шо къардашлыкъны инсан юрютсе, дагъы уллу зувап ёкъ, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, шо чалт язылагъан, къардашлар. Дагъы уллу гюнагь ёкъ, къардашлар. Оьзю де язылагъан чалт инсан, къардаш, и оьзюне уьстевюне акъубасы да бар, балагьы да бар, азап, гюнагь, къардашлар. Эгер инсан, къардашлар, къардашлыкъны гесе буса, буза буса, шо лап уллу гюнагьланы ичинде де дюр, къардашлар. Уьстевюне гюнагьдан къайры акъубасы да бар, къутсузлугъу да бар, деп айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Китапларда языла, уьч къылыкъ бар. Женнет агьлюлеге эгер сиз гёрме сюе бусагъыз, шо тайпа халкъны бар уьч къылыгъы, уьч хасияты бар шоланы. Биринчиси, шо адам ямангъа яхшы бола. Билип къоюгъуз. Сизин къардашларыгъыз сизге яманлыкъ этсе де, сен шогъар яхшылыкъ этип бажарамысан, яда хотя бы сен зарал этме шогъар. Сенде женнет агьлюню хасияты бар сенде. Бу биринчиси. Экинчиси, къардашынг да тюгюл, бирев де тюгюл, сагъа яманлыкъ эте адам, сени сата, сени, не билейим, болса бир затын урлай, яман зат айта сени гьакъынгдан, палан эте. Амма сен о иржаясан, гёрсенг, къучакъласан. Шо сагъа яманлыкъ эте, сен шогъар яхшылыкъ этесен. Бу экинчи хасият женнет агьлюлени. Уьчюнчюсю де, бир заманда сагъа кёмек тарыкъ болгъанда бермей, кёмек этмей, амма огъар тарыкъ болгъанда сен етишесен ва кёмек этесен. Шу да, къардашым, уьч де хасият шулар женнет агьлюлени хасияты. Бола биревлер, мен де айтгъанман, о сиз де айтгъансыздыр, оьзюне тарыкъ болгъанда чы нече таба мени деп айтабыз барыбыз да биз. Тек билигиз, шо хасиятны айтмайлы сиз барсагъыз, сизге шо женнет агьлюлени хасияты сизге языла, къардаш. Шо зувапны алма сюе бусагъыз, эт къой шону. Сен ону сёзюне къарама, ону яман ишине къарама сен ону. Сен женнетге гирме сюе бусанг, сюесен, эт шо къуллукъну шогъар. Загьгьак Музагьимни уланы, къардашлар, Аллагьу Тааланы бир аятын тафсир эте. Аятда, бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, «Ямгьуллагьу ма яшаъ ва юсбиту, индагьу уммул китаб» деп, ав кама къалаллагьу таала, хата болмайым, шу артдагъысын бираз йыртдым ошай. Маънасы шулай, къардашлар. Аллагьу Таала сюйгенлени тайдырта, сюйгенлени оьзюню янында токътата деп айтагъан аят, къардашлар. Ону маънасы, бу Загьгьак айта, къардашлар, шуну маънасы болма тарыкъ дей, эгер къардаш-къурдашын адам юрютсе, Аллагьу Таала шогъар тайкъалагъан берекетлени де шогъар токътата, сакълай шону. Аллагьу Таала, къардашлар, амма къардашлыкъны, къурдашлыкъны гессе, Аллагьу Таала шондан берекетни де, бар затны тайдырта деп айтып, къардашлар, шуну гьакъындан айтгъан, тафсир этген бу Загьгьак деген гиши. Муну маънасы, бир адамны уьч гюню къалгъан яшаву. Масала, битмеге уьч гюню къалгъан, шу уьч гюнден оьлежек, масала, шу адам къардашына, къурдашына барып шону сююндюрсе, Аллагь айта, шону 30 этме бола. Шону 30 этип язылма бола шу адам. Яда, масала, 30 йыл яшамагъа буюргъан бир адамгъа, 30 йылдан оьлежек шу адам. Амма оьзю, гел, бир сухарысы тилей, бола кёмек этип огъар, этмей, шогъар къарамай, къардашлар юрютмей, шу 30-у шону уьчге айланып къалма бола. Къутсузлукъ, къардашлар. Китапларда шулай зат языла: къардашын юрютген адамны ожагъы ва оьмюрю берекет болажакъ деп китапларда гьар заман языла шу. Савбан, Расулуллагьны асгьабасы, айта, къардашлар: «Ла яруддул къадара илла дуа». къадарны, Аллагь язгъан къадарны бузадыр оьзю Аллагь, дуа этген заманда сен. ولا يزيد في العمر إلا البر. Инсанны оьмюрюн артдырмас яхшылыкъ тюгюл эсе. Инсан Аллагь буюргъан оьзюне яшавун, рызкъысын, къутсузлугъун алажакъ оьзю этген гюнагьларына гёре. Ону учун инсан гюнагь къазанып, оьмюрюню, рызкъысыны берекетин тайдырып къойма бола. Нечакъы да геле, рызкъы геле огъар, нечакъы да акъчасы бар, амма бир иши алгъа бармай. Бир иши алгъа бармай. Ону учун, къардашлар, берекет деп айтагъан зат шолай зат. Может, Аллагьу Таала, может, бу сагьат бермеген буса да сагъа шо берекетни, бираз заман чыда, Аллагь бережек сагъа. Пайхаммар не айтды, алайгьиссалату вассалам, гетген бириси жумаларда мен айтгъан дуаны гьакъында? Дуасы инсанны къабул болажакъ, эгер дуаны арты булан шо зат болгъанны къаравулламаса, алгъасамаса, дуасы къабул болажакъ деп. Ону учун менден башлап барыбыз да дуа этебиз биз. Дуа этип къолларын йибергенчеге тангала уже къарайбыз, дуа этген зат уже гелме тарыкъ, къайдан буса да бир ерден чыкъма тарыкъ. Эки-уьч гюн гелмесе, о биз умутубуз къоябыз. Шо дуа къабул болмайгъангъа далил шо. Ону учун дуаны сен тиле, айт Аллагьдан, бар затны тиле, сонг къаравуллама къачан. Аллагь оьзю биле сагъа къачан тийишли. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «اتقوا الله وصلوا الرحم، فإنه أبقى لكم في الدنيا وخير لكم في الآخرة». Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Сиз Аллагьдан къоркъугъуз, гьей бусурманлар, къардашлыкъны юрютюгюз», — деп айта Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам. Шо къардашлыкъны юрютмек сизге дюньялыгъыгъызгъа эркинликдир, берекетдир, ва ахыратыгъызгъа да бары да малдан шо яхшыдыр деп айтды, айтгъан Расулуллагь, алайгьиссалату вассалам. Китапларда языла, къардашлыкъ деп айтагъан затны нече тюрлю маънасы бар дей. Биринчи маънасы, къардашлар, сен шогъар барып къол узатмакъсан, яда къонакълагъа барамсан, конфет апар, яда буса кёмек тарыкъ буса акъча бер, яда буса не зат буса кёмек эт шогъар. Бу биринчиси. Экинчиси, эгер сени малынг ёкъ буса, сен де ондан да онг сорамсан, аякъларындан юрюп, юрегин сама. Къолунгдан болагъан кёмегинг эт. Шолар барысы да, къардашлар, геле шо инсан къардашлыкъ юрютмекге. Аллагьу Таала, къардашлар, Адам пайхаммаргъа тюшюрген гиччи, булай, брошюркалар деп бар да, гиччи кагъызлар тюшюрген заманда Аллагьу Таала шо китапланы ичинде язгъан деп язды, къардашлар: «Гьей инсан, гьей инсан, эгер сен къардашынга, къурдашынга мал берсенг, мал яхшыдыр. Амма мал сен къызгъансанг, яда буса о малынг сеники де шолай аз буса, берип болмаймысан, аякъларындан юрюп сама барып, шону юрегин ал». Шо адам къардашлыкъ юрютгенге гирежек адам, къардашлар, барып шону уьстюне яхшымысан ва къаламысан, о ярлымыса да ярай, къардашынг бар, сен берекет сюесен чи о жанына, бар шону уьстюне, сююндюр шону, иншаллагь, сен гёрежексен ону берекетин. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам: «صلوا أرحامكم ولو بالسلام». Мен гетген гезиклерде айтып гетген эдим. Къардашлыкъны сёйлемей деп айтагъан затны гесе, лап да аз сёз салам. Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Къардашлыкъны юрютюгюз, салам бермек буса да, шу лап да дагъы зат этип болмаймысан да, хотя бы салам берип буса да юрютюгюз, уьзмегиз къардашлыкъны». Гьали телефонлардан бар зат болуп къалгъан, муна группагъа барды, тухум группа этип, «Ассаламу алейкум» дей, барды ишде, «Ва алейкум ассалам». Шо лап азы шо, къардашлар, лап да берекетсизлиги оьзю. Неге тюгюл, адам гёрюп, барып сёйлегенче бу, шолай болмажакъ чы да. Ярай, шо да яхшы, оьлмеген сама билдиреген, шо да яхшы, «Ассаламу алейкум» деп салам бере турсанг да, болагъан дуаны эте турсанг да. Маймун бин Мигьран деп айтагъан бир гишини затда яза, къардашлар. Уьч амал бар. Шу амалларда не капир, не бусурман, экиси де теппе-тенг. Биринчиси, эгер сен биревге сёз берсенг, сюйсенг о капирге сёз бер, сюйсенг бусурмангъа сёз бер. Шо сен берген сёзюнгню сен огъар бермегенсен деп яза китапларда, сен бергенсен сёзюнгню Аллагьгъа. Шо сёзюнгню тут сен. Сюйсе о капир болсун, сюйсе ким сюйсе болсун. Пайхаммар дагъы да бу китапларда языла, къардашлар. Къардашлыкъ. О бирев, масала, орус адам, яда буса любой бусурман тюгюл адам бусурман болуп къалса, капир зукъарилер болуп къалма бола чы, не башгъа. Не айта китапларда? Шо къардашлыкъ юрютмек, сюйсе бусурман буса да, сюйсе капир буса да. Къардашлыкъ капирге де, бар халкъгъа бир йимик, билип къоюгъуз, къардашлар. Эгер сагъа бирев аманат берсе бир затны, сюйсе о капир болсун, бусурман болсун, шо аманатны кютмек, къардашлар. Бусурмангъа да, капирге, вообще инсангъа тарыкълы сёзлер шулар барысы да, къардашлар. Инсан. Бу Каъбул Ахбар деп пайхаммар заманында, алайгьиссалату вассалам заманында болгъан бир жугьут. Бу о Тавратланы, Инжиллени, оланы да охуп, Къуранны да охуп, гьарисин охуйгъан адам болгъан, къардашлар. Ол айта, къардашлар, мен ант этемен деп айта. Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала денгизни яргъан Аллагьны ант этемен. Бану Исраилге, къардашлар, Тавратны йиберген Аллагьны ант этемен. Шонда язылгъан деп айтгъан: «اتق ربك وبر والديك وصل رحمك أمد في عمرك وأيسرك في يسرك وأصرف عنك عسرك». Бу айта, къардашлар, сен яхшылыкъ этмексен, бар гьакъгъа буюрулгъан зат, къардашлар. Ата-ананга яхшы болмакъсан ва къардашлыкъ юрютме тарыкъсан. Муна шу уьч условиялар салгъан, къардашлар. Аллагьдан къоркъмакъ, атанга, ананга яхшы болмакъ, къардаш-къурдашны юрютмек, къардашлар. Муна шу затлагъа эгер этсе инсан, китапларында язылгъан, шо Муса пайхаммарланы китабында, оьмюрюнг узакъ болар, къыйынлыкълар рагьат болар, балагьлар сенден таяр. Инсан гьар заман гьайкел де сюе, шогъар дуалар да сюе, бар затны сюе, къардашлар. Ону учун къардашлыкъны юрютмеге, къардашлар, лап яхшы заман гьалиги заманда. Машин де бар, сюйсенг, телефон бар, адам бола, нечик де юрютюп бола, къардашлар. Алда йимик ат арбамдан бармакъ тюгюл, бир ерлеге эки-уьч гюн къалып. Телефондан сёйлеп, гьалын билип боласан, сююндюрюп боласан, иншаллагь, шо да зувап болажакъ. А бу китапларда айтылагъангъа гёре, къардашлар, булай этме ярай. Эгер биригизни бир ишигиз бажарылмай тура буса, бир берекет сюе бусагъыз, ойлашыгъыз, къардашыгъыз бар да сизин бир осал яшайгъан. Шогъар ният этип, ишлерин бажарсын, я Аллагь. Барып шогъар бир кёмек эт. Къуллукъ эт шогъар. Иншаллагь, шону дуасы шогъар етишмей къалмажакъ. Факъигь айта, къардашлар, эгер къардашы йыракъда буса, деп языла китапларда, шогъар булай кагъыз язып буса да, гьар заман телефон дагъы, кагъыз язып буса да йиберсин деп айта. Шо къардашын юрютсюн деп, унутуп къалмасын шо адамгъа. Важип шогъар, къардашлар. Амма къырда тюгюл, ювукъда буса, шогъар, къардашлар, сюннет бола, яхшы бола, савгъатдан бармакъ. Бизде бар гьали бир конфетден, бир затдан, чай ичме баргъанда бир савгъат апарып сююндюрмек, шо, къардашлар, къардашлыкъны лап да шо мекенлиси шо. Лап мекенлиси, къардашлар. Амма сен де берип болмаймысан, бир зат да болмаймысан, бир зат да алма затым ёкъ, нечик барайым деп айтма, къардашлар. Сен бармакъ булан да, къардашлар, сагъа баракат бар, огъар да бар баракат, иншаллагь. Сен зиярат эт, шону уьстюне бар, кёмек эт, къолунгдан гётерип, салып, тайдырып болагъан зат буса, кёмек эт, айт, бар. Ол лап да сыйлысы болажакъ. Тек китапларда языла, къардашлар, адам къол узатмакъ, бермек, кёмек этмек. Ону учун биз гьар заман муна жыябыз да, юртдагъылагъа бир осал болгъан заманда. Ону учун мен низаны эс тапдырма сюемен. Бар бир-бир къардашлар, бир юрт агьлю огъар акъча жыя, а къардашлары, къарияны зукъариси, дагъы да башгъасы, къызардашы, башгъасы, олар ягъада тура. Юртда межитдегилер жыяжакъ деп, о межитдегилеге бир керен борч буса, о бусурмангъа кёмек этмеге, къардашына, зукъарисине, къарияны эки керен борч огъар кёмек этмеге, къардашлар. Акъча берип болмаймысан, Аллагь буюрса булай болар, я Аллагь, яхшы болар, давай муну алып барайым, давай сибирейим, ва палан этейим. О адамны сююндюрмек, къардашлар, дагъы уллу зувап бармы мундан, инсанны сююндюрмекден? Ону учун сизин чакъыраман, къардашлар, къардашлар, къурдашлар, тухумугъузда бардыр шо осал яшайгъан адамлар, барыгъыз, кёмек этигиз. Кёмек этип, танымай звонить этип айтмагъыз, гел, бавут этме тарыкъ, тез гел, мунда етиш. Бизинкилер олай болар, бир кёмек этсек, обязательно тангала, бугюн 1000 манат берип, тангала бавут этме чакъырмагъыз ону. Сен зувап болгъанны сюйсенг, эт, зувапны Аллагь учун эт. Иншаллагь, сен ону берекетин гёрежексен. Бизде бар зат айтаман да, ону учун шолай болмасын, шолай затны юрегигизден тайдырыгъыз. Этеген къуллугъугъузну Аллагьдан къаравуллагъыз, этеген къуллугъугъузну биревден къаравулласагъыз, шондан битип къалажакъ. Шо сагъа къуллукъ этсе, шо ерде битип къалар шо. Аллагьдан къаравулласагъыз, иншаллагь, сиз гёрежексиз ону зувабын. Анас, Маликни уланы Анас айта, къардашлар, уьч тайпа адам бардыр къыямат гюн болгъан заманда аршны салкъынында турагъан уьч тайпа адам бардыр. Къардашын юрютеген адам биринчилей. Сонг да, къардашлар, къатынгиши, эри оьлюп, оьзю жагьиллей, эри оьлюп, яшлар къалып, шо яшларын ташламайгъан къатынгиши. Сиз де гёргенсиз, биз де гёргенбиз, ташлап яшларын башгъа эрге бара, яшлар къайда барагъанын билмей, шу пата-пурху чыгъагъанлар кёп бар олайлар. Эрге бармай ташлап къоягъанлар да бар, къардашлар. Ата-анасына къалып къала бары да яшлар. Анасы гете бу якъгъа айрылып, атасы гете башгъа якъгъа айрылып, яшлар там-таш болуп айлана. Шолай ташламай, къатынгиши оьз-оьзюн жагьиллигин бузуп буса да, не этип буса да, шо яшларын аякъгъа тургъузгъан къатынгиши де аршны салкъынында болажакъ шо къатынгиши де, етимлерин сакълагъан. Сонг да, къардашлар, бир адам аш онгарып, уьюнде бир зат онгарып, шо къарап, шо осал яшай, шо осал яшай, шо осалланы, хасокъда осалланы чакъырып, чакъырып, шону ашатмакъ, къардашлар, шоланы сююндюрмек, шо адам да гире аршны салкъыныны тюбюне гирегенлени бириси шо да. Уьч тайпа адамны бириси шо. Гьасан айта, къардашлар, Пайхаммардан алейгьиссалату вассалам: инсан Аллагьгъа сюйкюмлю дагъы абат ёкъдур, дюньяда дагъы абат ёкъдур. Межитге фарз, борч намазгъа юрюген абатлардан да, къардаш-къурдашгъа юрюген абатлардан да, шу эки де абатдан дагъы сыйлы абат болмас деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Ону учун, къардашлар, намазгъа да юрюгюз, къардашлыкъгъа юрюгюз. Гьали бизде кёплер бар. Мен де шоланы ичиндемен, сиз де шоланы ичиндесиз. Доктор айта, сагъа бираз юрюмесенг, бек семиргенсен дей. Барыбыз чыгъып, бирлерибиз о якъгъа юрюйбюз, бирлерибиз бу якъгъа юрюйбюз. Пайхаммар айта алейгьиссалату вассалам, намазгъа юрюгюз дей. Гюнде адам беш намазгъа юрюсе, шо доктор айтагъан зат шону ичинде бар, къардашлар. Намаздан чыкъгъан заманда бир-эки къардашынга да юрюсенг чи, вообще спортсмен де боласан сен. Ону учун юртну ичи толгъан, къардашдан толгъан, къурдашдан. Юрюгюз, къардашлар. Нечик айта, полезный с приятным деп айта чы. Юрюш де, чыкъ, юрю, бар, къардашынга бар, юкъарынга бар, межитге бар, онда бар. Онда сагъа Аллагьны алдында берекет де бар сагъа, онда бир дагъы сагъа бу якъдан зувап да бар, бу якъдан шо разминка да бар сен сюйген. Китапларда языла, къардашлар, ким беш затгъа даимчилик этсе, бир хасиятлар шо, беш затгъа ким даимчилик этсе, шо адамны зуваплары оьзге халкъныки болмажакъ дей, зуваплары 10-шер, 100-шер артажакъ шо халкъныки. Биринчиси, ким гьар заман садагъагъа даимчилик эте адам. Ону учун биз шунда почти гьар жума бизде, болмаса да аз къала бизде, гьар жума почти айтыла бизде, палан ерде шугъар кёмек этейик деп. Ону учун биревлер бере, биревлер ялкъмадым дей, биревлер эшитемен мен йыракъдан, тилей тура, бу тиленчи дегенлер бар уже. Ону учун, къардашлар, о сиз саялы. Сюйсегиз беригиз, сюймесегиз беригиз. Мен биревню сама кисесине гиргенмен, 100 манатны алып къояйым деп, алмагъанман чы биревню. Алгъансам айтыгъыз, къайтып салайым. Алмагъанман гьали. Ону учун шо садагъа берген хасият, къардашлар, билип къоюгъуз, адамны оьмюрюне зуваплар артып турагъан хасият шо. Даже Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, даже яшларынга берип, шо 50 манат, 100 манат бар, шогъар садагъа, яшларынгны да уьйрет деп бар, къардашлар. Бу биринчиси. Тек шугъар къошма сюемен бир дагъы бир затны, биз алимлер янында олтургъан заманда бир хабар чыкъгъан эди. Шу тиленчилерибиз бар чы бизин, гьар заман гелип ишге дейин гелеген, жума гюн гелеген ишге шолар, тиленчи ишине. Шогъар бермесе яхшы деп кёп гьали бар ерде сёйленип тура шо. Не учун бермесе яхшы? Бу якъда айта Аллагьу Таала, тиленчини гери урма деп айта. А биз айтма сюебиз бу якъда не учун? Тек тилемеклик, билип къоюгъуз, адамгъа пакъырлыкъ тартагъан зат. Пакъырлыкъ инсанны. Тилеген заманда шо Аллагьу Таала шону къайтарма деп айтагъан затны, сиз эгер шондан къоркъамсагъыз, шогъар 5 манат бер. 5 манат бер. Аллагь айтагъан садагъа да бердинг сен. Шо адамгъа сен 100 манат берип, бир дагъы 100 манат, бириси бир. Шо адам, ва, къарай, мунда бу жумада 2000 манат жыйыла. О адам ишге тюшюп къала мунда. Ону учун шо тиленчи ишге шогъар биз себеп болмайыкъ шогъар. Шо Аллагьу Тааланы азабындан къоркъамсакъ, шо 5 манат бер. Сен де бер 5 манат, сен де 1 манат бер. 2 манат бер, къардашлар. Ону учун бар халкъ да бар, магъа да етишмей, сагъа да етишмей. Бар биревге сама акъча етише адам шунда. Тувгъузлар бар буса, биздегилер экисиге тилемеге. Ёкъ, биревге де етишмей, къардашлар. Лап да бай адамгъа сора, шогъар да етишмей акъча. Ону учун акъча етишмей адам тилеме тарыкъ деген зат, о яман хасият о. Аллагьу Таала сёкген хасият. Ону учун, къардашлар, тюз англагъыз мен сизге айтагъан затны. Шоланы шунда гьар жума гелегенге биз себеп болмайыкъ. Аллагьны каламындан къоркъагъанлар, беригиз 1 манат, 5 манат беригиз, тек кёп бермегиз шуну. Амма булай общий бизге гелип, сизге де гёрсетип, телевизорланы снимать этип, гертиден де гьажатланы биз сизге айтабыз. Муна бизде шо Исаев Абдулгьажини жыйдыкъ. Юртда жыйылгъан эди, где-то бир почти 30 минг манатгъа ювукъ жыйылды. 30 толма, да, ну, шолай жыйылды примерно. Сонг айтып, дин къардашлар деп, оланы биз почти 100 минг манат о гюн акелип бердик. Шо бир жума сама айтып, онда кёп адам ташлай, онда почти 130, 140 минг манат бердик шогъар. Оьзгеге де бермедик, оьзюн биз бердик Исаев дадайгъа. Мамуталиге бергенбиз о акъчаны. Харжлап именно шу тарыкъгъа, герекге. Ону учун сизин 1 манатыгъыз да бир о якъгъа гетип къалма болагъан ерде биз шону ойлашып турабыз. Муна шу адам харжлажакъ. Терезесине, бар затына шу Мугьамматали, Исаев Мугьамматали этежек бар затын шолагъа. Тек билип къоюгъуз, шоланы ишге салагъан затдан шо сиз себепли шолар ишге тюшмесин. Общий, амма садагъа берип адам уьйренмек, къардашлар, о къызгъанчлыкъны тайдырагъан, инсанны садагъа уьйренмек, о яхшы хасият, къардашлар. Биринчиси. Экинчиси, къардашлыкъ юрюмек. Может, биревню бир-эки зукъарысы бар, может, биревню 77 зукъарысы бар. Аз буса да, кёп буса да, болагъан къадар шоланы юрютмек. Аллагь учун гьар заман гьаракат этмек. Намазгъа, илмугъа ва башгъа ерге, башгъа затгъа бармакъ, шону гьайына болмакъ. Уьчюнчюсю де, къардашлар, намаз жувунгъан кюйде турма тарыкъ гьар заман. Намаз жувунгъан кюйде, и намаз жувунагъан заманда сувну кёп акътырмасын деп бар. Ону учун бизде сув эркин, масала, гьарт деп до конца ачып жува, о заманда хабарлай, почти бир 100 литр сама сув гетип бара. Пайхаммар не айтгъан, алейгьиссалату вассалам? Агъып барагъан оьзенни къырыйында бусанг да, агъып барагъан оьзен. Шонда да исраф этме. Исраф маънасы беш-алты керен жув, 15 керен жув, вообще шариатда ёкъ сагъа этип айлансанг, шо да сёгюлген, къардашлар. Ону учун да, хоть сув эркин буса да, къардашлар, экономно жувунмакъ шо инсанны лап яхшы хасиятларындан. Сонг да бешинчиси, ата-анасына даимчилик, гьар заман тынгламакъ ва мутиъ болмакъ. Шу беш де хасият, къардашлар, инсанны хасиятларыны къаркъарасында шо адам болса, китапларда языла, бу общий халкъныки йимик болмажакъ шо адамланы зувабы, гьар заман юзлеринден, юзлеринден артыкъ гележек шо тайпа халкъ. Аллагьу Таала сизин де, бизин де къардашлардан айрылагъанлардан бизин этмесин, я Аллагь. Бай буса да, ярлы буса да, шолагъа барып, юрегин алагъанлардан Аллагь бизин этсин. Иншаллагь, бугюн огъар къыйын буса, тангала о гюнлер сагъа да гелме бола. Гьар заман иш кюйлю болмай. Дюнья шулай зат, ёл. Бир де барасан, харт деп чонкъгъа тюшдюнг, сонг къайтып миндинг. Сен зукъаринг болуп буса, чонкъгъа тюшюп турагъан вакъти, сен ону учун да къарап, эй, сен бираз заман къулагъынгны къысып турасан, бир вакъти къарайсан, чонкъдан чыкъгъан, ишер кюйге гетди, ай, мени зукъарим, бу мени зукъарим деп чабасан. Ону учун, къардашлар, шолай болмас учун, халкъдан уялмас учун, Аллагьдан уялмас учун, къардашлар, юрюгюз. Бай буса да ярай, юрюгюз. Ярлы буса да ярай, юрюгюз. Тек къардашлыкъны санап, санап, санап юрютюгюз, къардашлар. Иншаллагь, берекетин гёрежексиз барыгъыз да. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Сорарман. Сора, сора. Гьар бир ичеген, эсирейип, да, къардашлыкъгъа бар дейсен, ичеген де, ичеген де, айтгъанын да этмеймисен, намаз да къылмаймысан, ораза да тутмаймысан. Онда баргъаным да яхшымы мен гёрмеге, мунда тургъаным яхшымы? Магьаммат агъай, булай зат бар. Шонда баргъанда сиз де олтуруп ичип къоймасагъыз ярай, барыгъыз. Огъар шариат не деп айта? Шариат айта огъар, сен бар дей.